Hola, bienvenidos a Mundo Saludable. Espero que Dios derrame bendiciones para ti y toda tu familia. En el día de hoy les traigo un remedio natural para mejorar la tos con flema, dolor de garganta, resfriado y la inflamación en la nariz. Para este remedio vamos a necesitar los siguientes ingredientes: un limón, una cebolla, una chinola, 2 astillas de canela, 2 dientes de ajo, un trozo de jengibre y 1 litro de agua. Picaremos el limón en rodajas, la cebolla en trozos, los dientes de ajo en rodajas y la chinola la partiremos a la mitad. Ahora pondremos el litro de agua en una olla y dejaremos que hierva. Cuando esté hirviendo, agregamos los ingredientes. Y dejamos que hierva por unos 10 minutos. Mientras hierve, dime tu nombre y desde qué país o ciudad ves nuestros videos para enviar tu saludo especial en la próxima receta. El saludo especial del día de hoy es para Inés Tapia, que nos ve desde Chile, y para Beatriz Ganelos, que nos ve desde Paraguay. Muchas gracias por ver y compartir nuestras recetas. Pasados los 10 minutos, apagamos el fuego y lo colamos. Si deseas, le puedes agregar una cucharada de miel. Este remedio lo podemos consumir 2 tazas al día, 1 taza en la mañana y otra en las noches. Y dime, ¿qué te pareció la receta? Déjame saber en los comentarios si la pondrás en práctica. Me gustaría saber si este remedio ha sido de tu agrado. Por eso, déjame una calificación para esta receta del 1 al 10. Y si te gustan los remedios naturales, escríbeme en los comentarios. Yo soy parte del Mundo Saludable. Si has llegado hasta aquí, me gustaría que me dejes algunas estrellas en los comentarios. Así sabré que eres una de las bellas personas que ven los videos hasta el final. Recuerda darle me gusta y compartir este video. Sigue mi página de Facebook y mi canal de YouTube, Mundo Saludable, y activa todas las notificaciones para que no te pierdas ninguna de mis recetas. Es totalmente gratis. Ahora te dejo con algunos videos que pueden ser de tu interés. Que Dios te bendiga a ti y toda tu familia. Nos vemos en un próximo video. Hasta la próxima.